Tere! Selles videos tahaksin ma rääkida sulle sellisest asjast nagu traumad ja füüsilised haigused. Kuidas olen ma siis neid kogenud ja kuidas ma olen nendega kokku puutunud ja millised on siis minu enda isiklikud kogemused, mis puudutavad konkreetselt traumasid ja haigusid. Kui vaadata tagasi nüüd enda minevikku, siis see, kuidas nad tekivad, esile tulevad, eks ju, ja traumad ja nende paranemine on niisugune protsess, mida ei ole osanud kuidagi nii-öelda siis kontrollida või kuidagi mingil moel mõjutada. Siis, kui see haigus on tulnud, eks ju, siis on see olnud lihtsalt ja siis oled selle läbi põnenud ja nii on see olnud, eks ju. Ja traumaga on siis ka sama lugu, et oled sa siis vigastanud midagi, siis lihtsalt oled siis kas pöördunud tavaliselt arsti juurde ja siis on käinud see protsess siis niimoodi, et on kuidagi moodi siis asi paranenud ja sealt edasi mindud. Aga täna on selles suhtes see, et mis on muutunud minu enda kasvuga ja minu enda teadvuse muutusega on see, et ma olen enda jaoks avastanud selle protsessi, kuidas ma tegelikult olen ise võimeline täpselt samamoodi kui sina ennekõike ära hoidma neid haigusi ja juhul, kui see haigus on, siis paranema nendest ja tervenema nii-öelda siis kas siis kiiremal moel või siis nii, et see esile enam ei tuleks hiljem. Ja traumade puhul näiteks siis luumurd või midagi, siis ongi see, et kas on vajalik alati kirurgiline sekkumine ja siis kuidas see siis füüsiline organ siis või siis jalg paraneb, ja kui kaua see protsess aega võtab. Ma olen saanud aru sellest, kuidas meie enda psüühika, meie enda uskumused, mida me kanname enda alateadvuses, mõjutavad meie tervist ja samas ka taastumistraumadest. Kui puhastada enda psüühika ja juurida välja uskumused, mingisugused mustrid, mida me kanname, sellisel juhul need haigused kui sellised, mis löövad välja füüsilisel kujul, me saame need põhimõtteliselt ära jätta. Sest mis asi on haigus? Haigus on põhimõtteliselt psüühikas toimuvad nii-öelda siis tasakaalutused, kus kohas on mingisugused uskumused ja hoiakud, mis energeetiliselt mõjutavad meie teadvust ja väärkasutades nii-öelda siis energiat, me kogume seda ja kuhjame seda järjest rohkem enda nii-öelda psüühikasse, alateadvusse ja siis see lööb välja haigusena erineva siis organi puhul või kehaosa puhul. Selle taga ongi tegelikult teatud psüühika aspekte, millega tegeledes, mida siis muutes meie psüühikas, me saame ka põhimõtteliselt siis muuta haigust ja terveneda haigusest, vahet ei ole, mis see on. See kõik on toimiv ja ma tean, et see ei ole väga levinud võib-olla nii-öelda rahva seas, et üldse me oleme võimelised mõjutama enda psüühikaga, enda teadvusega haiguse kulgu ja üldse, et see tekiks või mitte tekiks. See on midagi niisugust, jah, võib-olla mitte nii väga levinud. Ja siis põhimõtteliselt puudutaks ka traumat, mida ma ise olen kogenud, eks ju. Mul on läbi elu olnud mingisugune siis nii-öelda mingi hirm või mingisugune uskumus, et näiteks põlvetrauma puhul, et kui on põlvetraumad, kui on sidemed, kui näiteks põlvel lõhkuda sidemed
siis põhimõtteliselt, et see jääbki nagu põhimõtteliselt eluks ajaks. Neid õmmeldakse küll kokku, eks ju, ja põhimõtteliselt justkui nagu taastub, aga põhimõtteliselt nagu täisväärtuslikku elu enam nii väga nagu siis ei ela. Et see on olnud nagu mingi uskumus, mida ma olen kandnud varasemalt. Ja nimelt ma olen saanud selle kogemuse osaliseks ise siis, kus kohas ma olen põhimõtteliselt mingil määral siis, kuidas öelda, siis tõmbanud selle endale ligi ja lasknud selle kogemuse tulla enda ellu, kus ma nagu siis murdsin oma põlve. See oli mitme siis nii-öelda osa vigastused põlvel, kus mul need sidemed olid siis nagu täielikult katkenud. Küljeside, ristakside, kuidas nagu õieti väljendada neid meditsiinilises keeles. Et need olid mul nagu täielikult katkenud ja siis pluss veel mingisugused muud seal lihase, mingid rebendid ja katkemised, mis iganes seal veel olid kõik asjad, eks ju. Ja siis, kus mulle nagu siis esimesel nii-öelda külastusel, kus ma lõpuks jõudsin siis kirurgi juurde, mulle anti nagu siis seal teada, et mis nagu viga on, eks ju, ja mis traumaga tegu on ja kaua see siis nüüd paranemine võtab aega. Ja mis nagu selleks vaja teha on, kui mitu operatsiooni vaja läbida ja kõik need asjad. Et see oli nagu siis nii-öelda kirurg, kes siis oli oma elu jooksul mitmeid nii-öelda selliseid põlvi opereerinud siis ja ta ütles mulle, et minu juhul, et ta pole ammu nii halvas seisus põlve näinud. Nii, ühesõnaga jah, et lubadused olid päris toredad, et paar operatsiooni, aga muidugi ega ma sellesse nagu ise enda psüühikas, enda teadmises ma teadsin, et on võimalik terveneda ja paraneda sellest kõigest. Aga ma ise nagu veel tol hetkel ei teadnud, kui palju see võimalik on ja kuidas see nagu kõik töötab. Lihtsalt mul oli teadmine uskumus ja ma lihtsalt ei olnud nagu sellega nõus enda, kus ma öelda, ma nagu mitte, et ma ei olnud nõus, vaid ma lihtsalt ei lasknud sellele nagu enda sisse nagu sellele mustrile nagu mind tulla, et ainult sellisel kujul on võimalik see paranemine. Ja lõppude lõpuks see protsess võttis nagu aega ennem, kui me nende opi lauale lõpuks tahtsid võtta, kuna seal oli see, et ma ei saanud kohe EMO-st siis pildile, kus ma pidin kõigepealt saama meie haiglasüsteemi mingisugused need asjad, mis vajavad tegelikult natukene muutmist ja parandamist, et mind ei võetud kohe pildistama, kuna mul polnud perearsti suunamist. Et EMO-s, et see oli nagu kummaline kogemus, aga ma saingi läbi kogeda, mis tähendab sellega kõige kokku puutuda, kui sul on trauma, eks ju. Ja põhimõtteliselt see võttis seal kõik aega ja ma pidin pöörduma siis erakliinikumisse, et saaks kiiremini selle nii-öelda pildi endale ligi. Ühesõnaga see oli siuke protsess, mis võttis kõik aega, perearsti poole pöördumine ja kõik asjad, mis mul seal olid. Ja siis ma pöördusin erakliinikumisse ja see suunas mind siis, sealt suunati mind siis saatekirjaga sinna nii-öelda pildistama, eks ju. Ja kui see pilt siis nagu kohale tuli, siis selgus, et on vaja kohe nagu operatsioonile minna, kuna on need asjad on puruks, eks ju, ja need on vaja kokku õmmelda. Ja siis soovitati mul pöörduda kohe Tallinna EMO-sse, et ma siis läksin sinna. Ja kõik see protsess juba sellest ajast, kui ma nagu selle trauma sain, oli kuskil nädal möödas. Ja ma põhimõtteliselt selle katkise põlvega, mis nagu ja samas oli mul see ka alumise nii-öelda jalalaba halvatus. Ühtepidi ta ei tulnud mul üles ja mul varbad ei töötanud, eks ju, ei liikunud ka üles. Et sellega ma siis komberdasin sinna, need olid seal nagu põhimõtteliselt natuke üllatunud, et kus sul see nii-öelda põlvelahas või mingi asi on, et ja nii ja naa. Et miks seda ei ole ja kõik sellised küsimused, eks ju. Ja põhimõtteliselt pildi vaatamisel siis kui see pilt nüüd olemas oli, eks ju, öeldi, et nüüd on opilauale minek ja
kas ma olen nagu nõus sisse ja mõtlesin, et jaa, et muidugi, et mis seal ikka, et kui on vaja, siis tuleb nagu sellega tegeleda. Ja siis mingisuguse koosoleku läbi nad ikkagi otsustasid, et nad ei hakka opereerima sel päeval, kui ma seal olin, sellepärast et need verevalumid, mis seal olid nagu, kuidas öelda, et siis kui värske trauma on, siis on nagu opereerida lihtsam, et probleem oli selles, et see närv, mis oli mul kahjustada saanud, et see võis veel rohkem kahjustada saada, kuna nad ei näe opereerides väga hästi selle vereklimpides või selles, kui see on nagu siis juba nagu kuidagi nii-öelda tihedamaks muutunud see veri seal, ma ei tea, kuidas nagu seda võtta, et nad ei näe seda põhimõtteliselt närvi siis kui niisugust. Ja siis otsustati see edasi lükata sinnamaale, kuni see kõik on nagu ära ajunud, see veri on natukene, siis need haistused on alla läinud ja siis nagu paremini saab ligi pääseda nendele asjadele, sa oled nagu nägenud ja siis nagu näeb paremini või midagi taolist. Ja põhimõtteliselt see kõik siis lükkus niimoodi, et ma pidin selle jalaga olema üle kuu aja kokku siis alates sellest, kui mul see trauma või see nii-öelda õnnetus juhtus, eks ju. Ja siis tuli see aeg, kus oli see päev, kus ma pidin minema sinna nii-öelda arsti juurde või selle kirurgi juurde, kes siis pidi mind nagu vastu võtma ja siis pidi siis kujunema välja see operatsiooni, mis iganes protsessi, eks ju, ja siis meid hakati nagu põhimõtteliselt uuesti üle vaatama. Hakkas siis see kirurg mind seal loksutama neid põlvi ja vaatama, kuidas seal on nendega. Küll ta katsus ühte, siis ta katsus teist, eks ju, ja siis ta vaatas seda pilti, siis tuli uuesti tagasi sinna laua juurde ja siis jälle väänas ja loksutas ja siis läks uuesti sinna tagasi ja vaatas seda pilti uuesti ja siis ma nagu küsisin, et mis nagu toimub, et mis värk on. Et tema ütles, et ei ole nagu neid, et see pilt ja see, mis jalaga praegu on, et see ei istu kokku, et see pole nagu, et neid probleeme nagu, mis pildil nagu näha on, et need asjad ei ole katki enam. Et ma ütlesin, kas siis nagu on ära paranenud või? Ja siis ta ütles, et tõenäoliselt jah, et nad ei oskanudki nagu tegelikult midagi öelda selle kohta, et rohkem, et ma ütlesin, kas siis operatsiooni ei vajagi või? Ja ütles, et ei ole praeguse seisuga, tema ei näe nagu põhjust sellele operatsioonile, jah, et kõik asjad on nagu terved ja midagi. Siis ma küsisin, et kas nüüd võib siis tööle minna või? Ja siis ta nagu küsis, millega ma tegelen. Ma ütlesin, et tegelen siis nagu nii-öelda teelingu paigaldamisega, et põhimõtteliselt sihuke füüsiliselt küll raske töö ja see oli nagu natukene üllatunud, et kas põlv kannab siis põhimõtteliselt. Ma ütlesin, et no kannab küll jah, et ma ei ole praegu nagu mingit probleemi nagu näinud, et ta on nagu alt vedanud on kunagi või midagi. Et vaikselt saan juba nagu liikuda tasaviisi, kuna ikkagi see alumine jalalaba oli halvatud, eks või see oli nagu probleemne, et ma pidin natuke lohistama seda jalga. Et siis põhimõtteliselt ta mulle ütleski jah, et siis võid minna tööle, et kui sa tunned, et jalg kannab, et põhimõtteliselt on kõik korras. No ma ei tea, ma sealt siis astusin targalt minema ja ega ma sealt ei osanudki rohkem midagi võtta, kui ma saan aru, et vahet ei ole, mis sul keegi räägib, mis sul keegi ütleb, et on vaja teha seda. Oluline on see, millesse sa ise nagu usud ja millele sa nagu lubad juhtuda oma elus, eks ju. Ja nüüd see oligi ehe näide mul enda puhul, et kõigepealt erinevad kirurgid, kes mind vaatasid siis, eks ju, ja kellega seal kokkupuude oli kõik, mis siis pidi saama, kaua see pidi aega võtma, üle aasta aja pidi see protsessist astumine aega võtma ja kõik jutud. Et see oli hoopis teine kogemus ja tegelikult saavad asjad olla teistmoodi ja kõik oleneb sellest, millest sa ikkagi usud, eks ju. Ja siis põhimõtteliselt see närviteemat puudutades oli niimoodi, et lihas, mis tõmbas mul seda jalalava üles, põhimõtteliselt suri nagu täielikult, ma ei tundnud seda lihast enam ja polnud nagu põhimõtteliselt siuke peenike nöör nagu see niid selle lihase asemel siin jala peal, eks ju. Et siis ma hakkasin nagu lihtsalt suunama nagu kuidagi energiat, keskenduma sellele jalale rohkem ja lihtsalt olema neutraalne ja lihtsalt mingi hetke pärast üks hommik ärgates mul lihtsalt see lihas hakkas lihtsalt tööle ja need varbad hakkasid vaikselt funkama ja see lihase töö nagu taastus, eks ju. Praegu ongi see, et see on tegelikult nüüd aega võtnud siin mitu aastat juba, kus ma olen vaikselt saanud nagu selle lihase tööle, see lihas nagu kasvab peale uuesti ja siis
need pikkused, lihase pikkused on ka seal muutunud, kuna see jalalabo oli pikka aega nagu ei töötanud, seda venitas nagu mingit kõõlust või isegi nagu ei oska nagu seda meditsiinilist keelt täpsemalt nagu väljendada, kuidas see asi on. Aga igal juhul minu enda kogemus nagu näitab, et tegeledes enda psüühikaga, puhastades enda psüühika, juurides välja mingid uskumused, hoiakud, mustrid, selfid, mis panevad meid teatud moodi elama, käituma, on võimalik nendest traumadest taastuda kiiremini ja haiguste puhul on see, et neid haigusi ei pea olema sellisel kujul, nagu nad on, et kui me tegeleme enda psüühikaga, puhastama oma energeetilist keha, haigusi ei avaldu lihtsalt, kuna on tasakaal psüühikas ja ei ole nagu seda tasakaalutust, mis selle haiguse peaks esile tooma füüsiliselt. Et selle koha pealt ma siis nagu lõpetaks ja selline minu kogemus siis traumade puhul ja tea, et on võimalik kogeda ja olla rohkem, kui sa praegu oled ja lihtsalt tegele enda psüühikaga, otsi mingisuguseid võimalusi, kus kohas sa, kui on muidugi huvi, et ma tean, et kõigil selle vastu huvi pole, aga ma arvan, kui sa siiamaani oled vaadanud, siis mingisugune huvi sul on sellest teada rohkem ja siis uuri, loe ja samas ma võin ise ka nõu anda, kui sul on nagu mingisugused küsimused selle suhtes, et ega siis midagi, südameteni.